Okay, ladies and gentlemen, welcome to Speak to Me. Speak to Me को यो अर्को एडिसनमा सबै यहाँलाई स्वागत गर्न चाहन्छु. And this is all about the show where we bring up the achievers from different and diversified fields and talk about their journey from being a person to professional. आजको कार्यक्रममा we have a songwriter, singer, as well as a music composer, environmental activist, Miss Heritage International Nepal 2016, and what more. So we'll be talking about more about this lady. The sharing lady with the screen right now is Ashra Kunwar. Ashra, welcome to the show. Thank you so much, ROJIN sir. Pleasure. So, कसरी बिताइरहनु भएको छ दिनहरु? So lockdown बेलामा त अब definitely सबैजनाको लाइफ नै अब निरन्तर रूपमा भइरहेको छैन. Everything has a lot of chaos. हामीले गर्ने डेली रुटिन नै चेन्जेस आइरहेछ. तर अब घरबाट काम गरिरहेको छु अहिले. अनि अहिलेको तत्काल पिरियडमा चाहिँ we making song. अहिले I have a band called Ashra The Parables. And this year we're planning to bring out a song that is relevant to अहिलेको जुन pandemic situation हैन. सबैजनालाई एउटा सहानुभूति दिनको लागि चाहिँ हामीले एउटा मोटिभेसन गीत चाहिँ 29 सेप्टेम्बर रिलिज गर्न लाग्छौं. सो त्यही कुरामा नै व्यस्त छु. So almost अब आजबाट 4 days मा तपाईको song प्रिमियर हुँदैछ. So what is the excitement? Excitement त एकदम धेरै छ cuz अब फर्स्ट गीत हो अनि also anxiety अझै बढी छ भन्न अब कस्तो हुने हो like if people are going to like it or not. Definitely मन पराउनेहरु पहिला देखिको well wishers हुनुहुन्छ. I'm positive about this. तर अब long run मा जानको लागि त अब सानो देखि नै स्टेप देखि नै स्टार्ट हुन्छ. सो त्यो कुराको लागि चाहिँ अब let's see के हुन्छ. Fingers crossed, right? Hopefully राम्रो होला. So when we move back to the journey, childhood days, so how you recall the childhood days? How were you in childhood time? Going back to my childhood days, I think I was very shy. अहिले जुन हाम्रो एक्सपोजर पाइरहेछौँ लाइफमा हजुर पनि you were one of my mentor हैन पहिला मिस हेरिटेज इन्टरनेशनल श्रीलङ्का बेलामा. सो त्यो बेलामा पनि you could find the difference अहिले र त्यो बेलामा because त्यो बेलामा I wasn't very just outgoing, अलि extrovert थिइन म. अहिले चाहिँ I think time has changed me. मेरो आफ्नो जुन प्रोफेसनमा लागिरहेको छु that has really changed me into a different person. Mess of words भन्छु अहिले चाहिँ extrovert र introvert को बिचतिर. That's changed me that way. So in between भनेपछि can we term you as ambivert personality? Definitely. I think त्यस्तै नै होला अहिलेसम्म चाहिँ so far. So when you join your school, first day at school, त्यस्तो के मेमोरी छ? First day at school memory छ हल्का फुल्का. त्यो बेलामा म एकदमै धेरै यति shy थिए कि मलाई स्कुल जानै मन लाग्दैन थियो. धेरै जस्तो बच्चाहरुको जस्तै नै खालको थिए म. अनि मामुलाई लिएर जानु पर्थ्यो स्कुल बेला भाइसँग हिँड्थे हैन. सो म अलिकति एकदमै shy मान्छे जस्तो लाग्छ मलाई. इभन क्लास 10 सम्म पनि I remember being very shy अनि एक्लै हिँड्न नसक्ने खालको मान्छे हैन. सो त्यो र अहिलेको डिफरेन्सेस त एकदम धेरै भएको छ. अहिले जता पनि एक्लै नै हिँडिरा हुन्छु. Very independent, let's say. So regarding your studies during your school days, were you studious or you are okay kind of student? I think I've always been very studious. School बेलामा school captain भएको थिएँ class 10 बेलामा. अनि हजुरको बच्चा बेलामा हेर्ने भने चाहिँ distinctions जहिले आइरहेको थियो. Distinctions आउँथ्यो. I was not the topper तर बिस्तारै चाहिँ maybe like life को भ्यालु थाहा पाउन थाले कि मलाई लागेको आफ्नो passionबाट पनि जुन सब्जेक्टको passions थियो त्यसबाट पनि I think अलिकति मलाई मोटिभेसन भएको जस्तो लाग्छ. किनभने if I have to distinguish between chemistry र मेरो आफ्नो अहिलेको फिल्ड environment science पढ्न पाउँदाखेरि त्यो खुशी र त्यो राम्रो मार्क्स आउने हुन्छ नि. जुन भन्नुभयो एजुकेसन वाइज तपाई राम्रो हुनुहुन्थ्यो कि हुनुहुन्थेन भन्ने कुरामा चाहिँ I think त्यसले पनि धेरै प्रभाव पारेको छ मेरो लाइफमा.
त्यो स्कुल डेजमा सबैभन्दा के आई लभ दिस सब्जेक्ट भेरी मच भन्ने र आई डोन्ट लाइक दिस सब्जेक्ट भन्ने त्यस्तो केही चोइसेसहरू थियो? एकदम म पहिलादेखि नै एकदम चुजी मान्छे अनि सो अहिले पनि मलाई त्यो डेफिनेटली नै हुन्थ्यो। मैले मास्टर्स सकाइसकेको बेलामा पनि यो सब्जेक्ट मलाई त्यति मन पर्दैन, मलाई इन्ट्रेस्ट छैन र यो सब्जेक्ट मनपर्छ भन्ने चाहिँ हुन्थ्यो। सो स्कुल बेलामा हेर्ने बेलामा चाहिँ अब I never liked chemistry. त्यस्तो धेरै इन्ट्रेस्ट लागेन मलाई ल्याबोरेटरी वर्क्सहरूसँग। I always loved something that was अलिकति फिल्डमा जाने कुराहरू हुन्छ नि हजुरको। Biology was something that I really loved. Biology चाहिँ मलाई मन पर्थ्यो। त्यस भएर I eventually chose science subject अनि अहिले पनि साइन्समै मैले पोस्ट ग्रेजुएट गरेँ होइन। तर environment was something that I always loved to किनभने मलाई ट्राभल गर्न मन लाग्थ्यो। I wanted to travel the world and also learn things होइन त्यसरी। एउटा सानो त्यो भित्र बसेर ल्याबमा काम गर्ने was not my thing. So त्यस्तो चाहिँ भएको थियो। So what was the moment when you come to know yes, I want to start my career in the music? I want to be a singer and this genre of singer, rock, jazz, अलिकति genre मा तपाईं काम गरिरहनु भएको छ. So त्यतातिर लाग्छु भनेर how you decided or what came that made you decide this? So म्युजिकको फिल्डमा रक म्युजिक किन क्लासिकल नआयो भन्ने क्वेसन त अब धेरैजना सोध्नु भएको थियो मलाई, हजुरले पनि सोध्नुभयो, खुसी लाग्यो मलाई होइन। बिकज धेरैजनालाई क्युरियोसिटी हुनसक्छ नेपालमा रक सिङ्गर अथवा रक म्युजिक त एकदम नयाँ हो, द्याट्स अ ह्युज रिस्क फर पिपल लाइक यु, नयाँ आइरहनु भएको छ अनि इज द्याट वर्थ द रिस्क भन्ने क्वेसन चाहिँ एकदम धेरै आउने गर्छ होइन। तर म चाहिँ के भन्छु भन्दाखेरि मेरो जुन भोकल टोन छ, भोकल टोनले चाहिँ रक म्युजिकलाई नै प्रिफरेन्स दिन्छ अनि आई क्यानट स्विच अन टु बिङ समबडी एल्स वेन आई एम प्यासनेट अबाउट समथिङ होइन। जसको अब नेपालमा चाहिँ फ्लरिस होस् नहोस् आइ एम गोइङ टु स्टिक विथ दिस भनेर द्याट्स हाउ इभेन्चुली एभ्रिथिङ। अनि त्यसपछि चाहिँ आई फाउन्ड अ ब्यान्ड कल आश्रा द प्याराबल्स अनि त्यहीँबाट चाहिँ अहिले हामीले फर्स्ट प्रोग्रेसिभ रक म्युजिक बजाउँदैछौँ। त्यसमा चाहिँ अलिकति हजुरको म्युजिकको फिल्डमा भन्दाखेरि अब नेपाली म्युजिकलाई इन्कल्केट गर्नको लागि चाहिँ हामीले फ्लुट पनि राखेको छ। सो दिस फ्लुट अनि अलिकति प्रोग्रेसिभ रकको टच हुन्छ नि, लाइक मिक्सचर अफ ब्लेन्ड अफ बोथ अफ दिस। So what is the general difference हैन? आम मान्छे जो म्युजिकमा त्यति धेरै इन्क्लाइन नभएकोहरूले प्रोग्रेसिभ रक र हार्ड मेटल रकको डिफरेन्स चाहिँ कसरी छुट्याउने? हजुर त्यो चाहिँ कसरी थाहा पाउन मिल्छ भन्दाखेरि चाहिँ प्रोग्रेसिभ रकमा एकदमै हेभी म्युजिक हुँदैन। प्रोग्रेसिभ रक इज लाइक अब अहिलेको जनर्समा अब हामीले हेर्दाखेरि पनि लिङ्किन पार्कका प्रोग्रेसिभ रक ब्यान्ड होइन, एकदम हेभी हुँदैन। अब डिस्टर्ब भन्ने ब्यान्ड हेर्छु भने इट्स लाइक एकदमै हेभी मेटल हुन्छ नि। सो त्यसरी डिस्टिङ्ग्विस गर्न सकिन्छ। इफ इज अ हेभी म्युजिक अनि हेभी गिटारदेखि लिएर भोकल्सदेखि लिएर इभन त्यो गाउँदाखेरि पनि इफ इट्स द भोकल इज नट क्लिन भोकल छैन भने चाहिँ वी क्यान से द्याट्स अलिकति मेटलतिर गयो, त्यो ग्राउल ग्रन्चतिर गयो। र यदि त्यो क्लिन भोइस छ भने वी क्यान से इट्स प्रोग्रेसिभ रक। Okay. Still the question is that what age you finalize कि म चाहिँ सिङ्गर बन्न चाहन्छु या मेरो inclination to music छ भनेर तपाईलाई कसरी थाहा भयो या someone told you you can sing or you started singing as a hobby होइन, and then you finally decide yes this would be why one career hobby oriented career चाहिँ बन्न सक्छ भनेर कुनै स्ट्यान्डर्ड थियो जस्तो 7-8 स्ट्यान्डर्डमा you come to know or त्यसपछि हो कि त्योभन्दा अगाडि नै? हजुर सो यो एकदम इन्ट्रेस्टिङ कुरा छ। मैले स्कुल बेलामा चाहिँ म डान्सबाट स्टार्ट गरेको थिएँ। अब स्कुल बेलामा विनु हामीले 3टा कुराबाट चुज गर्नु पर्थ्यो नि, एउटा डान्स म्युजिक र योगा, एभ्री स्कुलमा त्यस्तै हुन्थ्यो। अनि सो मैले चाहिँ फर्स्टमा डान्स लिएको थिएँ। आई वाज सो ब्याड एट इट, मैले जहिले पनि हुन्छ नि अब गाली नै खान्थेँ भनौँ न टिचरबाट। एन्ड देन क्लास 7 बेलामा चाहिँ आई लिसन टु दिस ब्यान्ड कल क्रानबेरिज, डलर्स ओरेन्टनको गीत सुने मैले, जम्बी होइन। त्यसपछि यस्तो मन पऱ्यो मलाई कि आई गट इन्सपायर्ड अफ द्याट। अनि त्यसपछि इभेन्चुली क्लास 9मा आएपछि एभेनेसेन्स भन्ने ब्यान्ड सुने, माई इमोर्टल सङ, आई अलमोस्ट क्राइड त्यो गीत सुनेपछि। अनि मलाई आई वान्ट टु सिङ लाइक हर, कुनै मान्छेको योबाट इन्सपायर्ड हुन्छ नि, देन दे स्टार्ट सिङ्गिङ लाइक द्याट। मेरो केसमा त्यस्तै थियो, आई वाज इन्सपायर्ड अफ एमिली अनि आई वान्टेड टु सिङ हर सङ्ग्स अनि इभेन्चुली मैले गीत गाएँ अनि पिपल लभड इट। सो मेरो फर्स्ट स्टेज एक्सपिरियन्स वाज क्लास 7 बेलामा आई sang प्रज्ञा प्रतिष्ठान भवन, पेरेन्ट्स डे हुन्थ्यो हाम्रो। सो त्यहाँनिर चाहिँ आई sang माई फर्स्ट, एकदम साई, मेरो ब्यान्ड मेम्बर्सहरू सबैजना थियो अनि आई वाज इन द मिडल, एकदम साई, ठिङ्ग उभिएर आई जस्ट sang लाइक स्ट्रेट होइन, एकदम स्ट्रेट जस्तो थियो। अनि इभन पिपल वेयर हुटिङ पछाडिबाट। अनि त्यो
since then चाहिँ अब सबैजनाकोबाट जुन एप्रिसिएसन पाएँ. म्युजिक इज अल अबाउट एप्रिसिएसन होइन, आर्ट इज अल अबाउट एप्रिसिएसन. सो त्यो एप्रिसिएसन पाइसकेपछि चाहिँ आई स्टार्टेड डुइङ द्याट एभ्री इयर. अनि अहिले इभेन्चुली त्यही नै हो भने चाहिँ मलाई जस्ट आउँछ त्यो भाइ, follow your good feelings. So I'm just following the good feeling. So after coming to singing, singing पछि now you started singing songs of other writers as well. And was it you to initiate कि now I need to write song by myself, अरूको lyrics मात्रै गाएर somewhere मेरो आफ्नो individual forms-हरु जुन चाहिँ मलाई खास words-हरु how I present through my vocal and music. So त्यसमा बढी म comfortable हुन सक्छु भन्ने सेन्समा you started writing songs or you के अलिकति वर्ड्सहरु अरूको वर्ड्सहरु अलि कम्पोज गर्दाखेरि या गाउँदाखेरि चाहिँ कम्फर्टेबल नभएर नाउ आई शुड राइट अन ननसेन्स. हजुर, डेफिनेटली. म्युजिक भनेको अब सुरुमा त अब बिकज आई वाज इन्भल्भ विथ पढाइ, मेरो साइडमा पनि साइन्सको अब थेसिसहरु लेख्नु पर्थ्यो, रिसर्च स्टुडेन्ट. इट वाज नट इजी फर मी एट अल होइन, ब्यालेन्स गर्नलाई. राइटिङ माई ओन सङ वाज नट इजी फर मी, किनभने त्यसमा कम्पोजिसन चाहिन्छ, एउटा प्रपर म्युजिकलिटी हुनुपर्छ. यु क्यानट जस्ट राइट अ सङ ऱ्यान्डमली एन्ड सिङ इट होइन. त त्यो कुरा च्यालेन्जेसहरू मेरो लाइफमा थियो. द्याट वाज ब्यालेन्सिङ बोथ अफ दोज थिङ. अहिले इभेन्चुली मेरो मास्टर्स सकेपछि चाहिँ मेरो प्री प्लान नै थियो, बरु मास्टर्स सकिन्छ देन आई स्टार्ट क्रिएटिङ माई ओन सङ्ग्स भनेर होइन. तर 2014 देखि नै आई युज्ड टु राइट सङ. अहिलेको जुन गीत अहिले आइरहेको छ हजुरको आबाश भन्ने फर्स्ट सङ मेरो, त्यो चाहिँ मैले 2014 मै लेखेको थिएँ. म र एउटा फ्रेन्ड मिलेर चाहिँ वी रोड द्याट इन जस्ट 10 minutes होला. त्यो गीत कम्पोज पनि आफै गरेँ. अनि त्यसरी चाहिँ अहिले फाइनली आफ्टर 5 years चाहिँ हामीले रिलिज गर्दैछौँ. ओरिजिनल गीत चाहिँ मलाई लाग्छ हुन नै पर्छ. इफ कोही मान्छे प्रोफेसनली जानु छ म्युजिकमा भन्यो भने आई थिङ्क द्याट्स भेरी एसेन्शियल. आफ्नो ओरिजिनालिटी इज भेरी भेरी एसेन्शियल. When you started, you took formal training and then you came into music, or music ma aisakepasi then eventually you took formal training? Also, like I said earlier, मैले स्कुल बेलामा त म्युजिक क्लासेस नै लिँदैन थिएँ. सिधै नै आई sang on stage because I was inspired of other international singers होइन. त्यो बेलामा त आई डिडन्ट इभन रियलाइज मेरो पिच वाज अन टाइम. मैले राम्रोसँगै गाउँदो रहेछ. यस्तो ओपेरा वेन पे जस्तो त होइन, तर एटलिस्ट एकदमै हुन्छ नि नराम्रो पनि होइन, त्यो चाहिँ गाउन सक्छु भनेर आफूलाई थाहा पाइसकेपछि चाहिँ आई जोइन काठमाडौँ ज्याज कन्जर्भेटरी. अनि त्यहाँ गइसकेपछि पनि मेरो टिचर्सहरूको एप्रिसिएसन चाहिँ मैले पाइरहेको थिएँ. बिफोर इभन स्टार्टिङ द सङ उनीहरूले हाम्रो भोकल टेस्ट गर्नुहुन्थ्यो. अनि दे अल्सो अफर्ड मी अ लट अफ गिग्सहरू. त्यो बेला मक्सहरूमा गाउँथेँ म बिफोर इभन स्टार्टिङ द होल क्लास. 2 दिनमै आई युज्ड टु स्टार्ट. त्यसरी चाहिँ अब सबैतिरबाट एप्रिसिएसन आइसकेपछि त ए मेरो भोइसमा नराम्रो छैन रहेछ, आई कुड सिङ, आई क्यान इम्प्रुभ भनेर चाहिँ त्यहाँबाट आयो. अनि त्यसरी चाहिँ आई स्टार्टेड. Okay, we'll be continuing this journey related with your music and more. So we would be proceeding with another segment. This segment is all about options. So I would be providing you 2 options. You need to pick up one, and as possible, you can give the reason why you pick up one, or yes, you may not. That is your choice. So तपाईँको लागि options छ either or मा. So if you need to recognize yourself as you are a singer, but other than that, songwriter or composer भनेर तपाईलाई चिनाउनु पर्यो भने what you like? Songwriter or composer? I would say songwriter. And do I have to say why? Okay. So performing with band or on the track? Of course with band. Track or no, big no. Yeah. So if in case पहिले कहीं track मै गाउनु पर्यो त्यस्तो situation भयो भने you will deny or I would run away from the show. And the options move on. Open concert or the concert in auditorium? Open concert, always. So specific reason because of that mass vibe. Yeah, auditorium ma ekdamai चाहिँ silent mass आउँछ, disciplined mass हुन्छ, and तपाईको generally दिदैन भनेर. I don't know. It's not like that. It's actually the song, I guess. I mean, it also differs on the band that we are. Progressive rock band, which is we will definitely be performing like Def Leppard and Linkin Park, open stage and not auditorium. Just that. So. High heels or flats? Flats. Okay. Normally perform गर्दा त almost तपाईको pictures and एक दुईवटा तपाईको perform live हेरेर पाउँदा you wearing high boots नि. हजुर.
Formals or casuals? Formals. Dogs or cats as pet animal? Dogs. Okay. Do you have one? I do. Noya dog sa mero aile, she's called Saili. Inspired by the song, a German Shepherd puppy. She's going too fast. So need to travel, then what will be the vehicle? Train or plane? I haven't done train, so my train my travel gonna answer. Okay. So using social networking, Facebook or Insta? Facebook. Okay. So Instagram do has you too love, much. okay. Do you love calling people or texting? Well, depends. But I think texting is better than calling. Okay. If in case you need to appreciate someone, you'll call or you text. I will call. And if you need Appreciate to time. apologize, you'll call or text. I will call. Text it creates a lot of confusions. Swimming or sunbathing? Sunbathing. Book or ebook? Book. TV shows or movies? None actually. But I would go with movies related to Working music. alone or working with a team? Differs. But majority mass, I would say working with a team. Okay. So when you work in a team, do you follow a one person that is a leader, or you want to lead by yourself? Usually, I am the one who's been leading Horikura. So even band mapani, I'm the one who is managing the whole band pani. So I would say, मलाई चाहिँ धेरै कुराहरुमा चाहिँ आफ्नो opinions हाल्नु मन लाग्छ हैन. It's not that I only use my opinion. I also listen to others. अनि the best thing choose गरिन्छ eventually last मा. तर I would love to lead. Okay. So perfect teeth or perfect hair? Perfect here or Perfect teeth. perfect here. Yeah. So what amount of time you give to take care of your hair? Not much. Alili castor oil लगाए. That's it, I guess. Okay. So do you want to style yourself when Ashra comes on stage? Okay, mansele नचिने पनि yes, this is a rock star भन्ने टाइपको styling मन पर्छ. Yeah, in simple way. No, so I always do braids actually. I love braids, you left body. So that's like something that I consider that as my lucky asset on stage, say. So I will do that. Makeup or no makeup? No makeups. Forest or beach? Nepal doesn't have a beach, so I love beach. But if I have to choose one, I said forest. No, forest is much better. So Nepal case about forest or okay, riverside or lakeside? Forest, no. Because of holistically anybody, forest को carbon sequestration ले गरेर त धेरै कुराहरु राम्रो हुन्छ. So I would say forest. So environmental science को student भएर पनि हो कि त्यतातिर? हजुर सायद त्यसले पनि हुन सक्छ. अब हामीले थाहा छ नि त कति कुराहरु डिफेक्ट गर्छ if deforestation भयो भने भनेर. So हैन. तर recreation को लागि त anything, everything is good. Theme park or water park? Water park. Okay, कुनै जस्तो favorite destination छ national international? मेरो यो recent यही हजुरको चोभारको opposite मा there is one water park जुनमा last Saturday गएको थिए. एकदम राम्रो ठाउँ थियो त्यो. So I think त्यही नै होला अहिलेको नयाँ destination हेर्ने भन्दाखेरि चाहिँ. Antiques or brand new? Antiques. That's why it's called antique, right? Okay. So do you have collection? No much. तर म travel गर्ने बेलामा चाहिँ I usually collect त्यो old carvingsहरु जुन चाहिँ मैले living roomमा राखेको हुन्छ. So I travel to Egypt अनि त्यो पुरानो जमानाको carvingsहरु चाहिँ I keep it with me. And मेरो grandfatherको पालाको antiquesहरु I appreciate it so much. त्यस्तो त अहिले नेपालमा पाउँदैन अहिलेको बेलामा. So I think antiques is much better. Classical art or modern art? Dubai. Both. Being rich or being popular?
being satisfied. Okay. Thought after that. We will be having another segment, but अहिले चाहिँ हामी तपाईँको जर्नीमा फेरि रिएन्ट्री गर्न चाहन्छौँ. So composing, music composing when you started. Okay, so basically, like I told earlier, 2014 मा चाहिँ I started writing song. अनि त्यो गीत चाहिँ बल्ल अहिले आएर रिलिज हुँदैछ हजुरको होइन. अनि ओरिजिनल गीत मैले लेख्न थालेको त धेरै नै भइसक्यो, तर जुन त होलिस्टिकली कम्पोज गरिन्छ द होल सङ विथ द ब्यान्ड बसेरै होइन सिस्टमेटिकली ओके यु किप अ फ्लुट यु किप अ ड्रम्स गिटार भनेर चाहिँ आई थिङ्क वी जस्ट स्टार्टेड 2019 को एन्डबाट यो पेन्डेमिकले गरेर अड्क्यो हाम्रो. Otherwise, we've already made like 3-4 songs. जुन चाहिँ अब प्यारलली आउँदैन छ इभीमा. Ashra and the Parables, your formation was a coincidence or planned? Okay, it was totally planned, होइन. Music form गर्ने बेलामा चाहिँ म चाहिँ एकदम I'm very conscious with it because अब it's like having a second family. You cannot just break up with somebody अनि नयाँ मान्छे लिएर आउँदै गर्नु. It's very scary अनि risky पनि at the same time, होइन. So there can never be a coincidence. होइन मैले चाहिँ पहिलादेखि नै एउटा गिटार चिन्थेँ. It's called सुमन खत्री. उहाँ चाहिँ मेरो सिनियर पनि होइसिन्थ्यो अनि आई मेट हिम एकदम अगाडि 2012 मा होला. अनि त्यसपछि चाहिँ he went to Australia अनि त्यहाँ बजाउनु हुन्थ्यो. त्यसपछि he came back and काठमाडौँ Jazz Conservatoryमा चाहिँ he was a teacher रहेछ. So त्यसपछि चाहिँ हामी इभेन्चुली भेट्यौँ अनि why not make songs भनेर उहाँको र मेरो ड्राइभ ठ्याक्क म्याच भयो. एन्ड देन वी स्टार्टेड एडिङ हाम्रो ड्रमर भाइ आशिष अनि त्यसपछि अर्को गिटारिस्ट भाइ हु वाज अल्सो टिचर एट केजिसी रूपेश भन्ने. सो त्यसरी चाहिँ वी स्टार्टेड द ब्यान्ड होइन. अहिले चाहिँ हामी जम्मा 4 जना मेम्बर छौँ, तर वी वुड लभ टु एड violinist in future. तर फ्युचर मात्र गर्छौँ होला सकेसम्म. So that's how we started. Everything was planned. So how long it's been band formation? हजुर band has been formed since 2019 मात्र भनेको 1 year मात्र. 1 year त हाम्रो पेन्डेमिकले नै गयो होइन. पेन्डेमिकमा एकअर्का बुझ्दा अनलाइनबाट हाम्रो म्युजिक क्रिएट गर्दा नै बित्यो. सो ब्यान्डको मेम्बर्सहरूलाई चिनेको इट्स बिन लङ 2012 देखि भनेको अलमोस्ट 10 years. तर ब्यान्डमा आएर पर्फर्म गर्नु अनि बजाउनु हुन्छ नि म्युजिक क्रिएट गर्नु भनेको चाहिँ जस्ट 1 year भयो अहिले. So initial स्टेजमा कुनै पनि हबी ओरिएन्टेड करियरमा हबीले चाहिँ तपाईँलाई एकदम सेटिस्फ्याक्सन दिन्छ अनि when you move on एउटा जर्नी मुभ अन गरिसकेपछि you talk about bread and butter. So त्यतिखेर चाहिँ क्वेसन मार्क आउँछ जब हबीले चाहिँ त्यो ब्रेड एन्ड बटर गर्दाखेरि. So according to you, when you started your music career, एकदम प्रोफेसनल सिङ्गर भएर when you perform and earn from your hobby and hobby oriented career. So what was that moment? कुन चाहिँ प्रोग्रामबाट you earn something that you are paid as a professional singer? Okay. So कुन चाहिँ प्रोग्राम भन्दाखेरि त नेपालमा जब when I went to Voice of Nepal, I went to Voice of Nepal, right? So Voice of Nepal gave me a great exposure, I would say. किनभने म पहिलादेखि नै एकदम shy मान्छे अनि मलाई चाहिँ म्युजिक आफूसँग मात्रै राख्नु मन लाग्थ्यो. I was not even active on Instagram. कहिले गीतहरू राख्दैन थिएँ. I used to sing on my own. I still am. त्यस्तै नै छु म. अनि भोइस अफ नेपालमा चाहिँ म आई वेन्ट देयर अनि मेरो फर्स्ट गीत हुलारो लभ चाहिँ भोइस ग्लोबलमा आयो. फर्स्ट नेपाली टु बी फिचर्ड एट भोइस ग्लोबल. द्याट वाज अ ह्युज अचिभमेन्ट फर मी अनि होल नेपालको लागि बिकज म्यागजिन्सहरूमा पनि आएको थियो होइन. अनि त्यसपछि चाहिँ आई स्टार्टेड गेटिङ सोजको इन्भिटेसन. म त क्वार्टर फाइनलिस्ट भएर नै आउट भइसकेको थिएँ भोइसबाट बिकज भोटिङ सिस्टम थियो हजुरको होइन. त्यही पनि अब बाहिरको मान्छेहरूले इमेल अहिलेसम्म पनि इमेल आउँछ. आई रिसेन्टली गट एन इमेल फ्रम सिएटल वासिङटन होइन. सो त्यो इमेल्सहरू आइरहेको हुन्छ अहिले पनि. दे एप्रिसिएट मी. अनि त्यसरी चाहिँ आई वेन्ट टु अ लट अफ सोज. अनि इजिप्टमा गयो, अस्ट्रेलिया गयो, कोरिया गयो. हाइएस्ट पेड भएको चाहिँ अहिलेसम्ममा हेर्दाखेरि चाहिँ इन्टरनेसनल सोबाट नै भएको छ मेरो. नेसनल सो पनि वाज भेरी गुड. एकदमै राम्रो पेमेन्ट भएको बिकज अब लाइक यु सेड होइन एभ्रिथिङ इज वान्स यु like start performing as an artist, it's important that you get a value for it. So payment, monetary value was a value for us. Sabse important value no bhai pani to certain extent it was essential pani in a way. We were creating our own songs and it was important. So त्यो बेलामा चाहिँ नेपाल टुरबाट it was very good. नेपाल टुरमा हामी 5वटा ठाउँ गयो एकैचोटि अनि एउटा सोबाट नै it was more than $1,000 and it was good. Like राम्रो नै थियो.
And even Korea, but it was very nice. एकदम राम्रो थियो. Australia, but not much expected on his side. I had fun. सबसे धेरै राम्रो लागेको show like Australia. So monetary value doesn't really satisfaction counts. So 1 year back, you performed for World Music Theatre and a second Egypt. So how that opportunity came in your life and what was the experience like that? Right. So that was the most beautiful opportunity in my life. I met so many artists from the world, especially Geet Pani Banai, Pandemic, Kiosk, Standing Now as One. It became a huge hit worldwide. Nepal पनि एकदम appreciate गर्नु भएको थियो. So म त त्यो कहिले बिर्सिनै सक्दिनँ होला. मेरो अगाडि पनि देश शामिल शेखको ठुलो पोस्टर मेरो रुममा हैन इजिप्टको जुन वर्ल्ड स्टेजमा गइसकेपछि जुन सर्टिफिकेट दिन्छ एभ्री कन्ट्रीलाई विथ अ झन्डा साइडमा अब हाम्रो झन्डा हुन्थ्यो अनि फ्ल्यागसँग अनि स्टिल गिभ्स मी गुज बम्स हैन. So Egyptको memory was एकदमै rejuvenating and at the same time एकदमै inspiring for me. त्यहाँबाट फर्किँदाखेरि मैले यस्तो आर्टिस्टहरू भेटेँ उहाँहरूले चाहिँ के भन्नुभयो भन्दाखेरि you came from Nepal and we didn't even realize rock singers are there in Nepal. त्यस्तो खालको कमेन्ट्सहरू आयो मलाई. And they were like, if you were at USA you would have been somewhere else. कम्पेयरै गरेर. So त्यो कुराहरूले चाहिँ एकदमै धेरै ड्रिभन बनाउँछ. म नेपालमै भएर पनि यो गर्नु भनेको इट्स अ गुड थिङ. धेरै अप्रिसिएसन नहोला मान्छेहरूबाट जतिको फोक सिङ्गर्सहरू आउँछ तर आई थिङ्क इट्स अ जर्नी. अब मबाट नै चिनिन्छ भने वाइ नट टेक अ रिस्क. Anyways, 1 year झनै भइसके पनि सो बधाई र शुभकामना जति पुरानो भए पनि दिदार राम्रो र दिएको राम्रो हुन्छ. सो विश तपाईको लागि त्यो बधाई यो स्पिक टु मीको तर्फबाट 1 वर्ष पुरानो बधाई दिदैछु फर परफर्मिङ एट दैट. सो मच रोजी सर. हजुर. सो त्यो रिकलिङ मोमेन्टमा जाँदाखेरि when you performed हैन so that was something that लाइफ टाइम अपर्चुनिटी हो. त्यो अपर्चुनिटी एक्सेल गरिसकेपछि अझ बढी अपर्चुनिटी एक्सप्लोर गर्ने मौका पाइयो कि पाएन from there on? हजुर अपर्चुनिटिजहरुको कुरा गर्नुभयो. अलिकति बिचमा इजिप्टमा परफर्म गरिसकेपछि अब त्यहाँबाट अरु एक्सपोजर चान्सेसहरु क्रिएट भयो या दैट इज ओन्ली द थिङ इजिप्टमा गयो सक्यो अप्रिसिएसन पायो फेमस भन्ने हो कि त्यहाँबाट अझ क्रिएट हुँदै गयो. त्यहाँबाट एकदम धेरै क्रिएसन भयो. मैले आई एम मेकिङ अ सङ विथ इजिप्शियन प्रोड्युसर अहमद किकार भन्ने famous Egyptian producer. He asked me to do a song with him, so that's another milestone already. जुन आएको छैन अहिलेसम्म. So त्यो भनेको इन्टरनेशनली जानु नै हो जस्तो लाग्छ मलाई. अनि इभेन्चुअली आई वान्ट टु बी एट BH1 someday, लेट्स सी. त्यो एउटा ड्रिम हो तर अब कन्सिस्टेन्सी हुनुपर्छ. अनि आई थिङ्क यसरी सानो सानो कुराले नै कन्सिस्टेन्सी भएर गयो भने राम्रो जस्तो लाग्छ मलाई. अनि इजिप्टको थ्रुबाट चाहिँ हजुरको यस्तो खालको अपर्चुनिटी आउँछ भन्ने मलाई सोचेको थिएन. किनभने दे अल्सो कल्ड मी दिस इयर. यो बेला चाहिँ हजुरको लास्ट टाइम आई वेन्ट सोलो तर योपालि चाहिँ दे आस्क्ड मी टु कम विथ द ब्यान्ड नै डिसेम्बरमा. तर हाम्रो कोरोना भाइरसको जुन पेन्डेमिकले गरेर सबै कुराहरू अब डिभास्टेटेड छ हैन. त्यो कुराले गरेर चाहिँ हाम्रो यो सो नै क्यान्सल भयो. तर इभेन्चुअली नेक्स्ट इयर शामिल शेखमा वी विल गो टु द सेम स्टेज वान मोर टाइम. त्यो अफर चाहिँ फेरि आएको छ हामीलाई. Very congratulations and wish you all the best for that cashing opportunity as well. So we move on to another segment. This time we'll be providing you 3 of the options and you need to rank accordingly. 1, 2, 3 ranking. And yes, you are best at singing, composing and songwriting. 1, 2, 3. Singing number 1, number 2 songwriting, number 3 composing. Okay, say the order normally present for Eric. Okay. If you need to define your personality in these 3 words, what would be 1, 2, 3? Bold, brave, and beautiful. Number 1, brave. Number 2, bold. Number 3, beautiful. So again, personality oriented, helpful, honest, and hardworking. How you rank? I think number 1, hardworking. Number 2, honest. Number 3, helpful. Is it you are not that much helpful? I am helpful, but I think I'm more hardworking because I feel like I'm very good at it. So rank on for that service. Again, ranking yourself in these words according to your personality: clever, confident, and conscious. Number 1, confident. Number 2, clever. And number 3, the third one again. Likewise, smart, sexy, and sincere.
Number 1, smart. Number 2, sincere. Number 3, sexy. Which I'm not sure. So being a performer, or rock star performers, so appealing kati huनुपर्छ personal appearance when you stand on stage and dress up, the style, so that do matters. हजुर आई थिङ्क कुनै पनि आर्टको फिल्डमा त्यो एउटा कन्फिडेन्स लुक आउनु एकदमै इम्पोर्टेन्ट हुन्छ जस्तो लाग्छ वेदर इट बी डान्स वेदर इट बी सिङ्गिङ वेदर इट बी परफर्मिङ एनी आर्ट होइन त्यो जस्तो एउटा एन्टरटेनर भएपछि यु हेभ टु हेभ अ फुल प्याकेज जस्तो लाग्छ एटलिस्ट ट्राई टु बी अब प्लास्टिक सर्जरी गर्न त मिल्दैन डेफिनेटली तर यु क्यान ट्राई टु बी हुन्छ नि जस्तो अब यदि कोही एकदमै मोटो छ अरे फर इक्जाम्पल वेट एकदम हेभी छ भोकल एकदम राम्रो छ र स्टेजमा जानुपर्छ बिग स्टेजमा जानुपर्छ भने ही ओर सी क्यान अलवेज वर्क अन द वेट नि त होइन सो त्यो त राम्रै पोजिटिभै कुरा हो सो आई थिङ्क अपिलिङ हुनु 100% नभए पनि 50% त इट एड्स भ्याल्यु टु यर कन्फिडेन्स सो त्यो वेमा चाहिँ इट हेज टु बी देयर Any international female rock stars that has influenced you with their appearance mostly? Evanescence, Emily Linehassler. I think she is a whole package, right? Vocal dekhi liera, usko eyes dekhi liera. I think I have a huge crush on her. So back to the segment: daring, determined, and down to earth. Daring, number 1. Number 2, down to earth, and number 3, determined. Friendly, futuristic, and fun-loving. Futuristic, friendly, and fun-loving. So, what is not good at? So, listening to people, convincing people, or saying a lie. I'm not good at saying a lie because I'm very straightforward. If I do not like anything, I just block that person. Okay? Straight away. I mean, I'd rather not talk. Convincing people and listening to people. Not good yes, at. I'm good at listening to people. So you're not good at dancing, acting, and cooking. Which one is the one? I was worse at cooking. But lockdown later, I think I can be a chef just like that. So I think I'm good at dancing. Funny. What was the third option, sir? Acting. Acting, I'm learning. So I would say acting. So you're not good at telling jokes, asking questions, and saying no. I'm not good at jokes. Actually, seriously, I'm joke so I'm worse at saying no, yes, yes, I can say no very easily, straight away. Again, not good at bargaining, questioning a lot, or not being able to help. I'm not good at bargaining. जब एकदमै आफ्नो मिल्ने मान्छेको ठाउँमा गयो भने चाहिँ I'm not good at bargaining. I'm just like okay, हुन्छ, sure, त्यस्तै हुन्छ. The bargaining. What you don't like the most? Waking up early in the morning, staying late night and then having missed calls. What you dislike, Mancha? These are sometimes negative words, but sometimes defines your personality. So what is not you? Lazy, selfish, and outspoken. Outspoken. Second, third, lazy or selfish. Like I cannot hear your first lines also. So do I have to rank it down? 1, 2, 3? Yeah, 1, 2, 3. So outspoken number 1, about selfish, lazy ma kun chahi second, third person. I think tapale bhannu bhayo ke wala second ma selfish, third ma outspoken. Lazy. Okay. So with that we complete this segment as well, and we are remaining 2 more segments. Now moving on this part. So you are endorsing brands as well, and lately you endorse Agriculture Development Bank Limited. हामीले कमर्सियल पनि देख्न पाइरहेको छौँ र जुन टेलिभिजनको लागि एज अ न्युज रिडरमा काम गर्छु न्युजको ठ्याक्कै त्यो अगाडि चाहिँ कमर्सियल बज्छ एन्ड सो very frequently every day, so I am watching you as a performer right there. त्यहाँ पनि एउटा rock star को image मै छ. So how it came to you? Okay.
So basically, यसको story एकदमै interesting छ हजुरको. I was called at Young Achiever Nepal television बाट आउने show by सङ्गीताजी. अनि Young Achiever बेलामा चाहिँ हजुरको लकडाउन भर्खर सुरु हुँदै थियो. अनि त्यो बेलामा मलाई एउटा कल आयो हैन, we want you to be here, to be featured भनेर कल आयो सङ्गीताजीबाट. अनि हुन्छ नि त भनेर फर्मली म गएँ त्यहाँ. अनि गइसकेपछि चाहिँ I was asked so many questions, मेरो environment science related को क्वेसन्सहरू. अनि त्यहाँनिर मैले मेरो प्रोजेक्टहरू के थियो यताउता हरेक इन्फर्मेसन्सहरू मैले त्यहाँ थ्रु चाहिँ सेयर गर्न पाएको थिएँ. अनि त्यो इन्टरभ्यू चाहिँ हजुरको अलिकति भाइरल भएर चाहिँ एभ्री डे नै नेपाल टेलिभिजनबाट चाहिँ ब्रोडकास्ट हुन थाल्दो रहेछ. एभ्रीबडी सेन्डिङ मी द सेम मेसेज कि स्क्रिनसट गरेर हजुरलाई देखेँ भन्दा भन्दा ठ्याक्कै एडिबिएलबाट चाहिँ हाम्रो मेन सिइओ सर अनिल सरले चाहिँ इमेलमा चाहिँ Ashra, we want to keep you as a brand ambassador for ADBL. We would love to have you there. म त कृषि विकास बैंक कमर्सियल बैंक नम्बर 1 बैंक अलमोस्ट नम्बर 1 नै हो हैन. अनि त्यसपछि त्यो त अब इट्स अ बिग बैंक. अनि यो त अलिक फेक न्यूज त हैन, जस्तो फेक मेसेज त हैन भनेर म त आई वाज सस्पिशियस, अलिक पुलिस माइन्ड भएर. एन्ड देन आई स्टार्टेड सर्चिङ. अनि हो कि हैन भनेर अनि मैले आफ्नो नम्बर दिएँ उहाँलाई. त्यसपछि हो रहेछ. सो त्यसपछि चाहिँ इट अल स्टार्टेड. अनि माई जब देयर इज मोर लाइक अ कम्युनिकेसन अफिसर. एभ्री डे नभए पनि आई जस्ट गिभ देम आइडियाज अफ हाउ टु डु मार्केटिङ विथ यो एग्रिकल्चरको ब्लेन्ड र हाम्रो यङ माइन्ड्सहरूलाई कसरी इन्कल्केट गर्न सक्ने कुराहरू. अब यसलाई त एकदमै मोडर्न एग्रिकल्चर जसरी यङ पिपलले हेर्दैन, एकदमै लेबर इन्टेन्सिभ वर्क भनेर हेरिन्छ होइन. त्यो लेबर इन्टेन्सिभ वर्क नभएर आइटी पनि सब्मिसन गर्न मिल्छ भन्ने कुराको एउटा माध्यम जस्तो म भनेर चाहिँ आई वान्ट टु डु द्याट. अनि ठ्याक्कै नै त्यो ल अफ एट्र्याक्सन भयो भन्छ म. ग्रेटफुल फर प्रमोटिङ एडिबिएल को एउटा एप पनि प्रमोट गरिरहनु भएको छ त्यही एडभर्टाइजमेन्टमा बेसिकली. सो तपाईँ आफ्नो मोबाइलमा एडिबिएल को एप छ कि छैन? छ, मेरो बैंक नै एडिबिएल र एनआइजिएस युज गर्छ. सो आई डु ह्याभ एडिबिएल को. So nice to hear that promoting the brand and being engaged with the brand is also needed. Sometimes brand ambassadors say आफूले चाहिँ प्रमोट गरिरहन्छ तर त्यसको प्रोडक्ट नै युज गरि नरहेको पनि पाउँछु. In your sense, your case-मा, so that is equivalent or complementing like it. So that's good to hear. And now moving on, some of the pictures we have collected regarding your journey. So let's recall the moments and let's define the pictures. Sure. कुन मोमेन्ट को कतिखेरको होला? Oh wow. 2013 को म र मेरो एउटा फ्रेन्ड we went there Anil Studios मा. अनि त्यहाँ गएर we recorded Evanescence को एउटा Hello भन्ने गीत. Yes. This one? This was Egypt र अरू हजुरको 20-25 जना आर्टिस्टहरू वर्ल्डको आर्टिस्टहरूसँग चाहिँ हामी एउटा गीत निकालेको थियौँ स्ट्यान्डिङ नाउ एज वान भन्ने. सो त्यसबाट चाहिँ हो यो घरबाटै. This was taken from चितवनको टुर. चितवनमा हाम्रो ठ्याक्क भोइस अफ नेपाल सकेपछि चाहिँ भ्यालेन्टाइन्स डे बेलामा आई वाज देयर विथ द ब्यान्ड. एकदमै इन्ट्रेस्टिङ लाग्यो. Your picture? This was from Women in Concert. I know Women in Concert बेलामा तल चाहिँ Earth Hour छ. So which means WWF नेपाल बेलामा चाहिँ मैले एङ्करिङ गरेको थिएँ. त्यही बेलामा सो पनि भएको थियो. Okay. So यो चाहिँ पेजेन्ट बेलामा चाहिँ I was asked to be a judge. Mr. Miss Teen Nepal बेलामा हो. अनि अभिबिन कन्या was the founder, I guess. So उहाँले मलाई बोलाउनु भएको थियो. अनि these are the participants. I think I'm giving autographs है. They were very sweet. एकदम राम्रो सबैजना. I love this photo. Such a beautiful place. यो त Egypt, I can never forget. यो चाहिँ हाम्रो ठ्याक्क सो सकेको भोलिपल्टदेखि नै I became a traveler. सिङ्गर त मैले बिर्सेँ होला त्यसपछि त. I started becoming a traveler. I was traveling all around. इजिप्टको एउटा एकदमै राम्रो मस्जिद टेम्पल थियो शामिल शेखको. So this was while I judged the grand finale for Mr. Miss Teen Nepal. यो मलाई पत्र दिनुभएको छ एउटा अनरी.
Okay, so this was I forgot his name, Abdu, I guess. I know. So it was taken at Egypt. I'm clad in Egyptian luga, and this was made by Nepal Manju Didi. She made it for me. And yeah, Egypt ke bela ko. So the moment when you were been signing the contract with ADBL, हजुर, this was from ADBL. ADBL बेलामा चाहिँ अनिलजीले चाहिँ ठ्याक्क मलाई इन्टर गराउनु भएको थियो ADBL-मा एज अ ब्रान्ड एम्बेसडर. Yes, this was again from WWF Nepal. म त्यहाँ कम्युनिकेसनमा काम गर्थेँ एज एन इन्टर्नी अनि त्यो बेलामा आई होस्टेड दिस सो Earth Hour. This was the, I think this is हजुरले फोटो खिच्छ होला यो वाला त इजिप्ट यो श्रीलङ्का बेलामा. Yes. So यो बेलामा चाहिँ हाम्रो रोजन सरले नै हामीलाई कोरियोग्राफ गर्छ थियो अनि it was a privilege to be choreographed by you. हामी एकदम we were so scared by you actually रोजन सर because अब कसरी walk गर्दा गाली खान्छ कि भनेर we were so scared. Even the international participants were very scared actually. So यो चाहिँ हामी श्रीलङ्का बेलामा थियो. Yes, कोलम्बोमा. We took a shoot. Okay, यो एकदमै funny छ. So यो पनि श्रीलङ्का हेरिटेज पेजेन्टमा चाहिँ I think I won होइन यो बेलामा yes I won Peace Ambassadorको award. I have that medal पनि. Okay, this is you and me. So त्यो बेला धेरै मोटी रहेछ म त. Okay, this is अहिलेको latest है changes so far. So before Heritage Pageants in 2011, somewhere the Fashion Plus 4 organization that was Miss in 2011. त्यहाँनिर तपाईलाई देख्न पाइयो. So त्यो पेजेन्टको जर्नी अनि हेरिटेज सम्मको आउँदाको जर्नी. So how you connect that? हजुर पेजेन्टको जर्नी देखि लिएर अहिलेको जर्नीसँग कनेक्ट गर्दाखेरि चाहिँ आई थिङ्क सो फार सो सेटिस्फाइङ है. किनभने त्यो बेला अब म त एकदमै डाइभर्सिफाइड रिजन्समा नै हात हाले जस्तो लाग्छ मलाई अनि सक्षम पनि भए केही हदसम्म 100% नभए पनि आइम भेरी सेटिस्फाइड विथ द्याट. अनि जुन त्यो डेस्टिन टु बी भएर हल्का हल्का अचिभमेन्ट्सहरू भइरहेको थियो. एन्ड आई थिङ्क द्याट रियली inculcated me to become a very confident human being. You're at a certain pace ma, and I'm very grateful to there is a mentors in my life, including you, I know Rojin sir, and a lot of other people. So I'm very grateful. Thank you for that. I mean, जुन किसिमको confidence हजुरले हामीलाई दिनुभयो हैन स्टेजमा बोल्नेदेखि लिएर अनि also performing on stage. I think त्यो यतिकै आएको होइन. Environment definitely matters. अनि म चाहिँ यो प्लेटफर्म मार्फत चाहिँ मेरो हरेक मेन्टर्सहरूलाई चाहिँ very grateful to your support, including you. Okay, thank you so much. So Green Arts Media was a way जहाँबाट तपाईले हेरिटेज इन्टरनेसनल नेपालमा हुनुभयो. त्यसपछि हेरिटेज इन्टरनेसनल 2016 मा नेपाललाई रिप्रेजेन्ट गर्नुभयो अर्गनाइज बाइ प्लानेट. हजुर. So Sri Lanka, when you made the international delegate, what was the planning or what was some kind of things that went in your head? How could I be competing with the international delegates? Plans are set for you. या जस्तो जस्तो आउँछ त्यस्तै गर्दै जान्छु भनेर जुन हुन्छ नि कन्टेस्टमा यो 3 इयर ब्याकमा जाँदाखेरि हजुर. सो कम्पिटिसनमा गइसकेपछि त डराउने कुरा नै हुँदैन. Either you go to the competition and be fierce about it or just back up. मेरो लागि थियो. So I was not scared at all. मेरो दिमागमा त first thing नै competition भन्दा पनि I'm there to learn something. किनभने this is something that I'm just doing it because the ambassador को titles थियो, environmental ambassador को title थियो. More than beauty pageant भए पनि I was more interested in the debatesहरू नि त हजुरको हैन. That debatesहरू थियो. It was very different show than the other shows that we get to see. So walk गर्नु पर्दैन थियो every time अनि it was अलिकति different. So त्यसले गरेर चाहिँ मलाई attraction भएको थियो अनि I was very confident for the fact that debatesहरू गर्नलाई त I was always नै interested पछादेखि नै. So त्यो कुरामा चाहिँ मेरो बढी enthusiasm थियो rather than okay, I'm going to meet यो मान्छेहरू. They might be taller than me or like they might be अझै राम्रो than me. So त्यो कुराहरूको insecurity चाहिँ त्यो बेलामा चाहिँ I didn't feel because म त्यस्तो mentality गएको.
सो हबी ओरिएन्टेड करियरलाई जसरी फुल फेजमा तपाईँले लगिरहनु भएको छ, एकाडेमिक वाइज जुन करियर हुन्छ नि तपाईँको इन्भाइरोमेन्ट साइन्सबाट, अब तपाईँले इन्भाइरोमेन्ट त्यसमा रिसर्च पनि गरिरहनु भएको छ, एन्ड माइट बी यु लभ टु कल योरसेल्फ एज इन्भाइरोमेन्ट रिसर्च साइन्टिस्ट एज वेल। सो त्यसमा तपाईँले पेपर पनि गरिरहनु भएको छ पीएचडीको लागि होइन। सो त्यो कुरालाई समय दिनको लागि इनफ स्पेस पाइरहनु भएको छ, या हबी ओरिएन्टेड करियरले नै बढीभन्दा बढी समय खाइरहेको छ? हजुर, सो यो क्वेसन चाहिँ एकदम धेरै आउने गर्छ अनि मलाई एन्सर पनि दिनु मन लाग्छ यो क्वेसनको। बिकज अब धेरै मान्छेहरूले चाहिँ के भन्नुहुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ दुईवटा डिफ्रेन्ट डाइभर्सिटीको कामहरू गरिरहेको छु अनि कति च्यालेन्जिङ हुनसक्ला, सङ्घर्ष कति गर्नुपर्छ होला, कहिलेकाहीँ एउटाभन्दा अर्को चुज गर्नुपर्छ होला भन्ने क्वेसन्सहरू आउँछ होइन। तर डिस्पाइट अफ द्याट चाहिँ मेरो दिमागमा जहिले पनि के हुन्थ्यो भन्दाखेरि आई अलवेज वान्टेड टु ब्लेन्ड आर्ट एन्ड एक्टिभिजम, आर्ट थ्रु मिन्स अफ म्युजिक अनि एक्टिभिजम मिनिङ इन्भाइरोमेन्टल रिसर्च भएर यसको पेपर्सहरू पब्लिस गरेर लाइक प्रोजेक्ट्सहरू थ्रु हुन्छ नि मैले जे पढेको छु त्यो कुराहरूबाट होइन। सो ब्लेन्ड अफ आर्ट एन्ड एक्टिभिजम चाहिँ मेरो सब्जेक्टमा के हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ I'm trying to bring out songs which is more centric to environment. Bodhi Vriksha bhane गीत आउँदैछ, that's going to make it very easier for me पनि। एकदमै मेरो आफ्नो म जस्तो मान्छे भएर जन्मेको छु र जस्तो खालको कन्ट्रिब्युसन मलाई दिनु मन छ सोसाइटीमा त्यो चाहिँ अझै क्ल्यारिफाई हुन्छ जस्तो लाग्छ होइन। सो मेरो लागि चाहिँ अब एउटा छुट्टै छुट्टै पार्ट भन्दा पनि आई थिङ्क आई क्यान ब्यालेन्स इट भेरी वेल, किनभने आई डोन्ट वाच एकदम धेरै मुभिजहरू, आई डोन्ट जस्ट गो आउट when I filter it, I go out तर एकदमै कम, त्यसरी चाहिँ I can balance things. Rather than watching movies, I rather make music होइन। सो अनि फ्री टाइममा म्युजिक बनाउँछु, पढ्ने बेलामा बेलुका पढ्छु, सो that's how I balance things, so it's not difficult at all. So during your course of study होइन इन्भाइरोमेन्टल साइन्समा जान्छ, नेपालको पार्टमा जाँदाखेरि होइन कसरी यो प्लानिङ लेभलमा, पोलिसी लेभलमा एन्ड देन एजुकेसन लेभलमा वाट दे प्लान होइन पोलिसी लेभलमा इन्भाइरोमेन्टलाई चाहिँ कन्जर्भ गर्नुपर्छ, इन्भाइरोमेन्टलाई पोल्युटेड हुनुबाट डिग्रेड हुनुबाट जोगाउनुपर्छ भने त्यो पोलिसी वाइज चाहिँ पक्कै पनि छ, वेन इम्प्लिमेन्टेसन वाइज चाहिँ त्यो ल्यागिङ देख्न सक्छौँ। सो इज इट कि पोलिसी वाइज नै त्यो बनाएको कुराहरू इम्प्लिमेन्ट गर्नुपर्छ किन आवश्यक लागेको, या इम्प्लिमेन्टेसनमा पिपल आर नट सो सिरियस? सो एकदम राम्रो क्वेसन सोध्नुभयो रोजिन सरले होइन। सो अब हाम्रो नेपालको इन्भाइरोमेन्टल साइन्सको फिल्डमा इन्भाइरोमेन्टको जुनसुकै पोलिसी भइरहेछ अहिले, जुन हामीले पोलिसीको लजहरू फर्मुलेट गरिरहेछौँ, आई थिङ्क त्यहीँबाट नै एभ्रिथिङ स्टार्ट्स फ्रम ल, एभ्रिथिङ स्टार्ट्स फ्रम गभर्मेन्ट लेभल। त्यही कुराको इन्कल्केसन भएन भने हामी जस्तो स्टुडेन्ट्सहरू अथवा इभन हाम्रो टिचर्सहरू जसले चाहिँ पिएचडी डिग्री गर्नुभएको छ, पिएचडी इज नट गोइङ टु हेल्प प्रमोट इन्भाइरोमेन्ट इन नेपाल। What's going to promote environmental legacy or like environment better गर्ने नेपालमा is the law that's being formulated. अनि त्यो फर्मुलेसन गर्ने मान्छेहरू हाम्रो सबैजना हाम्रो अहिलेकै नेताजीहरू हुनुहुन्छ, they are very much people जसलाई चाहिँ इन्भाइरोमेन्टको ई पनि थाहा हुँदैन। I'm not trying to be rude, तर हाम्रो इन्टरनल लेभलमा त्यस्तो छ सिस्टम, जसले गर्दा चाहिँ अब हाम्रो पोलिसीमा नै there's a lack. That's why हामीले गरेको कुराहरू इभन निजगढ फरेस्ट यदि अहिले त्यहाँनिर एयरपोर्ट बन्यो भनेदेखि जुन अहिलेको रिसेन्ट कन्डिसन छ, इफ त्यहाँ निजगढ एयरपोर्टलाई काटेर हजुरको फरेस्टै छैन भने त हाम्रो कार्बन सिक्वेस्ट्रेसनले यस्तो डिग्रेड गर्छ नेपालमा, त्यो त अब आई थिङ्क पोलिसी लेभलबाट आउँछ राइट। लाइक अस क्यान ओन्ली रेज आवर भोइसेस मेबी थ्रु म्युजिक, अब गीतबाट पनि अलिअलि गर्न सकिन्छ, तर द्याट्स नट गोइङ टु हेल्प। What's going to help is हाम्रो गभर्मेन्ट लेभलबाट नै पोलिसी फर्मुलेसन राइट हुनुपर्छ, and then the whole thing comes from that. त्यहीँबाट चाहिँ आई थिङ्क सबै कुरा ल्याक भइरहेको छ जस्तो लाग्छ मलाई। So from a point of view, if in case एउटा massive campaign चलाउनु पर्यो होइन, जहाँनिर युथहरूलाई पनि मोबिलाइज गर्न सकिन्छ, इन्करेज गर्न सकिन्छ, so what kind of campaign would be very easy and very much the way गर्ने कनेक्ट गर्ने क्याम्पेन चाहिँ त्यस्तो के हुन सक्छ? नेपालको केसमा इन्भाइरोमेन्ट फिल्डको क्याम्पेन भनेको दुईवटा चाहिँ मैले देख्छु। एउटा भनेको क्लाइमेट कन्भर्जेन्स 2016 देखि नै भइरहेको एउटा युथ ड्रिभन कन्भर्जेन्स हो। त्यो कन्भर्जेन्समा चाहिँ हजुरको देस एभ्रिथिङ, देस ब्लेन्ड अफ आर्ट पनि, अनि सबै यङ्स्टर्सहरू भेला हुन्छन् होइन, अनि एभ्रीबडी टक अबाउट क्लाइमेट चेन्ज। नेपालमा जलवायु परिवर्तनको एक्सेसिभ नराम्रो केसेसहरू छ,
जबकि नेपालको कन्ट्रिब्युसन इज ओन्ली 0.45% वर्ल्डमा हेर्ने हो भने अनि त्यति कम पर्सेन्टेजको हुँदा पनि नेपाल फल्स अन्डर भलनरेबल जोन भनेपछि हामी नेपालीहरूले आवाज नउठाएर नेताहरूले आवाज नउठायो भनेदेखि त वी आर जस्ट गोइङ टु ड्राउन आवर सेल्फ्स नि होइन अहिले पनि कति ठाउँमा बाढी पहिरो आइरहेछ द्याट्स अल बिकज अफ जलवायु परिवर्तन पिपल से पानी पर्यो आयो नो जग कमजोर भयो होला कुनै स्टेजेसमा तर जुन क्लाइमेटको मेन रुट छ त्यो त इट्स इम्पोर्टेन्ट टु अन्डरस्ट्यान्ड होइन त्यो चाहिँ हाम्रो मेन फर्मुलेटर्सहरू फर्मुलेटर जुन हाम्रो जुन त्यो कर्ताहरू हाम्रो मेन गभर्मेन्ट लेभलबाट नै आउनुपर्छ सो उहाँबाट आएपछि बल्ल आई थिङ्क यसको चाहिँ निर्मूल हुन्छ होला जस्तो लाग्छ मलाई सो आई थिङ्क क्लाइमेट कन्भर्जेन्स इज भेरी एसेन्सियल युथहरूलाई चाहिँ एउटा सँगै प्लेटफर्ममा ल्याएर आर्टलाई पनि गराउने म्युजिकको थ्रु पनि गराउने होल थिङ हुन्छ डान्स गर्नेले डान्स गर्छन् अनि हुन्छ नि यो बेसिकली रेज गर्न चाहिँ एकदम सजिलो छ त्यो थ्रु Okay, so your serious note, but a very must-have note. Now we are there. We like to move on with other part, and this would be the fun-filled part. So this is the if question. So if futuristic question. So if you were to require to evacuate, if you were to require evacuating the things in next 30 minutes, then what would be the 5 things you would be grabbed and taking with you? Evacuating the things in terms of, sir? Can you now clarify? You need to evacuate because something is going to happen at your place. Now you need to evacuate as possible as you can. That is 30 minutes is remain with you. Now what 5 things you would take? It could be anything. Yeah, anything. 5 things. Okay, first thing that I would make the roads. Nepal ko harek road banaidinte mo. Number 1. Number 2, I would make Nepal as a sano Switzerland number 1 country banaunthyo hola. Number 1 beautiful country in the world. Number 3, I would remove and replace all the government level officials, and then maybe have a vote pool of young people inculcating your level, regardless of the experience. Number 4, I think I would make rock singko music like अझै flourish in Nepal. Because that's not there. तर कसरी भन्दाखेरि चाहिँ अब कसरी bring out encouraging people मान्छेहरूलाई चाहिँ अब त्यो गीत चलिरहेको छैन भने किन why do you stop keep doing it भनेर एउटा त्यो गर्न चाहन्थ्यो होला म सायद that's it sir. Okay. So if you need to form a band, right? So if you need to form a band with animals, who would be your band members? A vocalist as yourself, then you need a drummer, a lead guitarist, bass and a rhythm or side vocalist. Okay. I would have मेरो bass guitarist चाहिँ monkey हुन्थ्यो because bass मा एकदम त्यो groove गर्दै monkey लाई राम्रो देख्छ अनि drums मा म राख्थे lion लाई drums has एकदम powerful हैन so lion लाई अनि त्यसपछि guitarist दुईजना चाहियो so एउटा guitarist would be zebra अलिकति tall होला हैन अनि त्यसपछि अर्को guitarist would be chimpanzee एकदम interesting हुन्छ हैन त्यो blend अनि yeah I think that's it. Okay. Side vocalist if you need. Side vocalist, we do not need a side vocalist. तर चाहियो भनेदेखि चाहिँ maybe a bird. Okay. So if animals could sing like us, who would be the animal? Can be better singing pop, rock, classical, and jazz. Any animals? Yeah. 4 animals to sing pop, rock, classical. Okay, so that would be like me as a wizard. I'm just trying to make every animal sing in a certain way for now. But she say, okay, rock gaune चाहिँ lion, अनि sea. And त्यसपछि classical gaune would be कोइल. एकदम सुरिलो. अनि jazz gaune would be mouse. No, it's good though. It's very random. I could say folk gaune would be maybe rabbit. If you could have magical power, what power would you choose? Okay. So if I had a magical power, is there an option? Okay. No options. You can decide your option by yourself. Okay. So if I had a magical power to be anybody that I'd want to be, I'd be a wizard.
because wizard has the ability to do whatever she or he likes. That would be that. The magic quantities changes and coronavirus. Qualifications of any you justify personal question. If you could design a planet, what would be your perfect planet look like? My perfect planet would look like a very beautiful small planet, though एकदमै resilient planet, I would say. किनभने कुनै सुकै जुनसुकै बाहिरको हुन्छ नि आउटपुट लेयर्सहरू आएर पनि हाम्रो त्यो सानो संसारलाई चाहिँ फरक पार्दैन. So I would say resilient र एकदमै powerful संसार बनाउँथ्यो होला. Okay. So if you need to morph two animals and create one super animal, which two animals would you morph? Lion and tiger. Okay. If you need to make a super bird, which two birds you need to morph? Sparrow and pigeon. Okay. If humans lost the ability to see all the colors except one color and need to survive for the rest of the life, which one color would be, according to you, need to be left? Green. Green. So again, connected with environmental science. Very random though. So if money wasn't a concern, where would you live and what would you do? Okay, if money wasn't concerned, I would live in Nepal itself because, I would just live in Nepal. I have no other options as though. I love the place where I live and I'm grateful. So money wouldn't make any changes. Okay. So the last one. So if you need to ask a question to me, what would be that? Okay, my question to Rojin sir would be, how was your journey with Heritage Pigeon so far, and what kind of changes would you like to do in future? So we started the journey from 2014 and now we are planned for 2019, but because of this pandemic, this thing has been shifted by 2021. And hopefully the scheduled venue, that is from Malaysia, would be again rescheduled. And so far from that 2014, and we have completed last year's edition at Singapore. So we brought lots of changes, making the basic concept of the things called peace, environment, culture, tourism, and heritage itself. So 5 main elements of the pageant, and we're working on it more seriously and making it more message oriented rather than the beauty pageant, because this is a platform and forum for all the international delegates to come and work as a team for all these 5 elements. And beauty pageant is just a base, and we don't take it as a beauty pageant even. So we make it the things. Yes, this is a forum for all international delegates representing their countries and bringing their voice and exchanging all these elements, opinions, and bringing up the ideas to say all those 5 elements. And my part is to deliver that message through the contestants and make it more listenable, make it more watchable. So that is what I've been doing, and I plan to make it more bigger in upcoming days with the support of the participants and organizers as well. And I'm very thankful for all the contestants and organizers so far believing in me and giving this responsibility to carry this international pageant. And this is one piece that is also a turning point for my career as a choreographer. Hope I gave you answer. Awesome. Very, very. I wish you all the best with your new endeavors with the same patience. So this is almost an hour talking with you, and this would be a very, very last question for the show. Sure. So you're one of the top 25 selected youth at US Embassy Youth Council amongst 30,000 plus participants from the nation, and you are also awardee as Civic Engagement Project awardee in US Embassy. So what was that scene? Okay. So yes, it was back in 2017 again during US Embassy Youth Council, where I had the privilege to be selected as one of the 25th youth from 30,000 plus people from around Nepal. So that was a huge achievement for me at the same time, 2014.
So the journey was really amazing because I met so many literate people, everybody on the same piece of life, everybody wanting to do great with their own own subjects. So I was selected as environmental science student graduate, while other people were from different other backgrounds. That's related to education. It was nothing like that. It was very much into, some people were from IT and some were like Forbes under 30 people. So we all were there and everyone of a very similar age. So we still have friends out there. And I think that has created a sense of, the contribution that we all can do it together for the betterment of whatever that we can do, even small steps. And that we did, Bunny. So moving on to civic engagement project. Civic engagement project are the project that's given to only 5 people from US Embassy Youth Council every year. That's been selected from 30,000. 30,000 whatever ni also 25 jana select bhayeपछि only 5 people get civic engagement project ko grantee as US Embassy ko euta awardee jasto हैन. So my project was basically focused on again environmental science नै थियो. त्यो चाहिँ centric भएर भन्दाखेरि चाहिँ it was related to Krishi Guru. So it was related to Krishi Guru agriculture app. So we made the app, and the app basically अलिकति underprivileged marginalized group peopleहरूलाई चाहिँ हेल्प गर्नको लागि एकदमै मद्दत गरेको थियो त्यो एपले. अनि अहिले पनि दे आर युजिङ इट हैन. सरल नेपाली भाषामा छ र कसैलाई पनि कृषि बारेमा केही पनि क्वेशनहरु सोध्नु छ अथवा केही हेल्प चाहिन्छ भने त्यो एप मार्फत गर्न सक्नुहुन्छ. So they loved our idea. अनि because they loved our idea, they also offered me a plan to US को अर्को एउटा इभेन्टमा चाहिँ they asked me out. तर कोरोना भाइरसले गर्दा चाहिँ we couldn't do that हैन. तर त्यो बाहेक पनि हजुरको सिभिक एंगेजमेन्ट प्रोजेक्टमा चाहिँ आई थिंक यो प्रोजेक्ट सक्षम मात्र नभएर चाहिँ मैले पनि धेरै कुरा सिकेँ किनभने आई वाज क्लोजर टु द पिपल हैन. हाम्रो यो तीनटा एरियामा थियो, खोकना, बुङमती र सुनाकोटीमा थियो अनि आई वाज भेरी क्लोज टु द पिपल. उहाँहरूबाट धेरै कुराहरू आफूले पनि सिकेँ अनि कस्तो छ हाम्रो नेपालको कन्डिसन भन्ने कुराहरू पनि थाहा भयो. सो आई थिंक इट इज एडेड भ्याल्यू इन एभ्री वे. Okay. Yes. So you've been featured in so many magazines, cover page पनि गर्नुभयो हैन तपाईले. So अब त्यो पपुलारिटी बढ्दै गएपछि प्रेसर बढी हुँदो रहेछ कि रेस्पोन्सिबिलिटी एड अन भएको बढी महसुस हुन्छ? म त रेस्पोन्सिबिलिटी एड अन हुनु त मलाई आई लभ इट पनि किनभने इट जस्ट मेक्स मी स्ट्रङ्गर अनि इभन मोर रेजिलियन्ट ह्युमन बिङ. बिकज अब अहिले त हामी वेयर अन आवर 20s हैन. अहिले नगरे कहिले गर्ने भन्ने कुरा जहिले आउँछ मेरो दिमागमा. अनि if it was 40s or 50s भएको भए चाहिँ yes मैले धेरै गरेँ अब बिस्तारै अलिकति maybe I should slow down भन्ने हुन्थ्यो. अहिले त I think we should just keep moving ahead. Forward मात्रै हेर्ने हो. So when you see forward, there's no looking backward. अहिलेको एजमा basically. So I don't think त्यो responsibility add भएर burden भएर. Very grateful instead, right? The magazines and my feature हुनु नै it's a big thing for me. एउटा legacyमा बिस्तारै add भइरहेछ कि dots जस्तो लाग्छ अनि I'm happy for that. So we are on the last note. So you are also a public speaker. So we want to hear something that is going to be very encouraging and inspiring to all the youth of the nation and who really want to pursue their career either in the music or in the environmental sector. So what would be your positive message? Okay. So my positive message to every one of you who's listening today, ladies in live stream, would be the very thing that I tell in every episodes and every session that I go to or every interviews that I do, that would be to believe in yourself. I think you all need to believe in yourself and believe in the thing that you're really passionate about. If you are not passionate about something, then just leave that thing, or like leave the thing that you are not happy about. You should follow the good feeling ones, and you have to follow your good feelings, and that good feeling is going to take you somewhere. So on that note, I want you all to believe that anything is possible if you set your mind to, and you just need to take it through by action. If you dream mathig or it's not possible, you have to take it through actions. Thank you. So that's a wonderful message by Ashra, and we would love to wish you all the best for your 29th September. There's something that is happening with your video. Thank you so much. Congratulations, man. It was successful, and we would love to hear you and listen to more from your side and more of your profession and passion as well as your academic career. सबै कुरालाई चाहिँ धेरै धेरै धन्यवाद र शुभकामना दिँदै we like to thank you so much. Thank you so much, ROJIN sir, for having me. Thank you. So with that, we come to the end with
Ashra, and thanking Ashra, we would like to sign out from this live broadcast as well. Speak to me, तपाईले हेरिरहनु भएको छ र speak to me लाई साथ दिइरहनु भएका सम्पूर्ण यहाँलाई धन्यवाद दिन चाहन्छु र speak to me बाट छुटिनुको लागि as usual स्वस्थ रहनुहोस्, मस्त रहनुहोस्, stay happy, stay healthy, and then we'll catch you in next episode with someone professional, brilliant, really signing up. Thank you so much.